Sampan-sampan itu kasubara, ibu di subara itu mendaki bukit, bukit Tanamo de urang Minang, bukit Banamo si gunung Padang, si gunung Padang adu cari tonyo. Woi sobai cubola kana cari to Tanamo de urang Minang, kaganti cari to di Manyo Barado, Siti Nurbaya nan dicari to kau bisa lo batu karang nyoni kubuakam ne ulat cinto. Siti jadi cilako Gunung Padang nam ado cari tonyo. Sampan-sampan itu kasubara, ibu di subara itu mendaki bukit, bukit Tanamo de urang Minang, bukit Banamo si gunung Padang, si gunung Padang adu cari tonyo. Woi sobai cubola kana cari to Tanamo de urang Minang, kaganti cari to di Manyo Barado, Siti Nurbaya nan dicari to kau bisa lo batu karang nyoni kubuakam de ulat cinto. Siti jadi cilako Gunung Padang nang ado cari tonyo. Siti Nurbaya dan dicari to kau bisa lo batu karang nyodi kubuakam de ulat cinto. Siti jadi cilako Gunung Padang nang ado cari tonyo. Mana bang? Oh, kita mau baru siap syuting untuk video Siti Nurbaya. Video ini lomba yang diadakan oleh Dinas Pariwisata. Tempat-tempat wisata semuanya di Kota Padang. Jadi kita ngambil temanya di Siti Nurbaya. Kapan acaranya bang? Acaranya terakhir tanggal 10, videonya harus siap. Betul. Sekarang tujuannya pulang ya Pak ya? Pulang lagi. Ya. Pulang lagi. Bu, kita jalan, kita rawat nyambi.